siit tulema. Veel ei ole mitte olnud siin, kuid sina olid ees. Ja kui sa lähed, siis lööme käed, et seda maad ma hoian alles enda südame. Kas teie poisid ka pidule lähtevad täna? Ikka lähtevad. Poisid läksime bussi juhuma.
siin keski rääkis sellist nimedest. Mul tuli ka üks lugu meelde. Räägi või? Räägi! Liesiküla abielurahval mõned asjad enne vahet, kui esmene laps sündis. Nimeks pandud siis lapsele Ilja. Rahvas rääkis, et noh... Laps jäi Iljaks tulema! Perest sündis poid. Nimeks pandud Veeliks. Rahvas siis jälle... Veeliks tuli! Kolmanda lapsele nimeks pandud Juta. Rahvas su kohe Jutiga! Veel neljaski laps tul. Nimeks pandud Minda. Rahvas on aed, et... Monda veel! Aisa rahvas on sulge teevad. Kas see on peale, et lapsed tulevad nüüd toppama? Minetel, mis rahvas oli selle välja mida? Ja mu isa herraga pidi hästi läbi saama. Peremees pidi hea olema. Pidi mu isa herra pükse altpoolt kulvesi liitama ja sinna suud anda. Parem kui kuskil avalikus kohas, et teised ka näeks. Soome minek on üldse keeruline. Kolgan mehed Surejani Vaid ja Saeveski Jüri said 1761. aastal üle mõisakaa paadiga. Sipa Mihkel Mati ja Põdrahat Puu paadiga. Pikkuse Juhan läks 1760. aasta talvel lihtsalt jala üle jää. Soomes ka käimine oli üldine. Kõige innukamad olid Kuusalumehed 18. ja 19. sajandil. Kuusalus küpsetati kaasavõtmiseks erilist Soome leiva, õhukesed, ümmargused ja auguga leivad, mida kõvatati 3-4 nädalat vardes laajal. See leid ei läinud hallitama, aga nuulis häid hambari. Soor oli Soomes odav. Kala soolati tavaliselt otse püügipaigas. Kalapüügiga tegelesid kõik töövõimelised mehed ja naised, mõni naine lausarinnalapsega. Soomlastega räimesõdu ei peetud, sest meie mehed püüdsid asustamata saarte juures ja avamerel. Läbisaamine oli hoopiski hea, käidi koos kiigel ja tantsuõhtutel. Sigiles ka abieludega lõppevaid tutvusi. Siis mina laulaks lahke, tõstaks selle valja,
pidanud ühe päeva vahet. Umbes 1880. aastal see kogu salapiirituse vedu peale hakkas. Tekkisid salakõtsid. Üks oli Valka rannast Veidi Kabernöö poole. Selle nimi on Chicago. Ja siis saabus aasta 1918. Ja siis sai Eestist iseseisev riik. Siis saabus aasta 1939. Ja siis saabus Nõukogude võim. Ja siis saabus aasta 1944. Sin rynta maa.